guys, welcome back to our channel. I hope you all are doing well. So let us begin with chapter number 16 of grammar, and the name of the chapter is paragraph right. तो अब हम लोग पैराग्राफ राइटिंग के बारे में डिस्कस करते हैं। तो व्हाट आर पैराग्राफ राइटिंग? पैराग्राफ राइटिंग इज एक्चुअली जब हमें किसी एक टॉपिक पे कुछ सेंटेंसेस लिखने होते हैं और उन्हें एक ही पैराग्राफ में सेट करना होता है, दो दैट इज नोन एज द पैराग्राफ राइटिंग। So, to know what's more about the paragraph writing, let us begin with the chapter very quickly. So, a paragraph is a group of sentences about a single topic. तो पैराग्राफ एक ग्रुप ऑफ सेंटेंसेस है एक सिंगल टॉपिक के बारे में, राइट? द टॉपिक ऑफ द पैराग्राफ इज जनरली एक्सप्रेस्ड इन द फर्स्ट सेंटेंस। कि पैराग्राफ का जो टॉपिक है वो यूजुअली पहले सेंटेंस में ही हम लोग एक्सप्रेस कर देते हैं, राइट? रीड द गिवन पैराग्राफ्स। अब यहाँ पर हमें कुछ पैराग्राफ दिए हुए हैं, जल्दी से इन्हें पढ़ते हैं। So the first one paragraph is about the my best friend, right? तो बेस्ट फ्रेंड के बारे में, राइट? माय बेस्ट फ्रेंड। अब बेस्ट फ्रेंड के बारे में आप पैराग्राफ में क्या लिख? सबसे पहली चीज जो आती है वो होता है नेम, राइट? आपके बेस्ट फ्रेंड का नाम क्या है? नेक्स्ट जो चीज आती है दैट इज हैबिट्स। ये हैबिट्स उसकी आदतें क्या क्या है? उसके लाइक्स एंड डिसलाइक्स, राइट? कि उसे क्या करना पसंद है और क्या करना नहीं पसंद है। एंड वी कैन ऑल्सो एड अबाउट द फिजिकल अपीयरेंस, कि कैसा दिखता है, राइट? तो कीपिंग दी ऑल दीज क्राइटेरियाज इन आवर माइंड, लेट अस बिगिन विद द पैराग्राफ एंड रीड इट। राकेश इज माय बेस्ट फ्रेंड, ही स्टडीज विद मी, he is taller and healthier than me, he always helps me, he is very fond of me, we both play together, he loves to play cricket, he is the captain of our class, Rakesh does not like the boys who make noise in the class because it is his duty to keep the class quiet. He does not watch television. He loves computers. He does not waste time. He is well behaved and good. We both make a great pair. Right? तो जैसे कि आपने देखा, इन सभी क्राइटेरियाज को माइंड में रख के हमने ये पैराग्राफ यहाँ पर फ्रेम किया है, राइट? एंड विच इज अप टू द मार्क एंड अप्रूव। तो आप भी इसी तरीके से अपने पैराग्राफ्स को फ्रेम कर सकते हैं, राइट? बाय कीपिंग सम लिटिल पॉइंट्स इन योर माइंड, आप भी अच्छे से एक पैराग्राफ फ्रेम कर सकते हैं। क्लियर? मूविंग अहेड, we have another example which is of my favorite animal. अब अभी तक हमने बेस्ट फ्रेंड के बारे में पढ़ा, राइट? तो अब आपका फेवरेट एनिमल कौन सा है के बारे में भी एक चीज पढ़ लेते हैं। So suppose dog is your favorite animal. So the things that you can mention about dog is that they are useful, faithful, playful, duty towards them, learns quickly, different breeds and stray dogs. Right? तो ये था हमारा फेवरेट एनिमल का पोर्ट्रेट। हम उनके लिए क्या क्या लिख सकते, राइट? तो now let us read the chapter. Let us read the paragraph and know that how we can create the paragraph. So, my favorite animal is a dog. Dog is known for its qualities. It is faithful, loyal, and the best friend of man. It guards its master's house. Dogs are of different breeds, but Dalmatian is my favorite one. Dogs learn quickly.
They are playful and very fond of balls. We should not trouble the dogs. Stray dogs should not be chased. We should not throw stones at them. It is also our duty to look after them. Right? Next, we have another example that is of my aim in life. जल्दी से अभी एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं so that we can get more clearance towards our topic. So, my aim in life is to become a soldier. A soldier is famous for his courage and bravery. He is loved by everyone because he is always ready to defend his country. I want to be a soldier because soldiers march smartly. I have seen them fighting bravely in the movie Border. The Kargil War heroes have also inspired me. I love their uniform too. I want to defend my motherland. Therefore, I will become a soldier. Right? So, next topic that we are having in the book is pollution. तो pollution के बारे में बात करते हैं. So, making the air, water, and land unfit for you is called pollution. Polluted air causes health problems like coughs, asthma, and irritation in the eyes. Dust particles and smoke from buses, trucks, and other vehicles cause air pollution. Air pollution also affects plants. Water pollution is caused by throwing waste material into the polluted water causes cholera, typhoid, and kills water animals and plants. Noise pollution is caused due to loud noise, heavy traffic, and industry. Noise pollution causes headache and tension. We should try to reduce pollution. The easiest way to reduce pollution is to grow more trees, reduce unwanted noise, and keep our surroundings clean. Right? So, this was the topic about the pollution. Right? So, that was all about paragraph writing. I hope you all are clear that what criteria do we keep in mind while writing paragraph. Right? So, that was all from my side for the chapter. I hope you all got the things really well and you're clear with the concepts. So, thank you so much and have a great day ahead.